Masosa olozeka, moti ma village onse 38 panopa akukonzeka zoti njerwa tiyambapo kutani, tiyambapo kumenya pano njerwa. Komanso nkhani ya mchenga kuno vuto kulibe, mchenganso nawonso tikhoza kutani, tikhoza kututa bwinobwino kukayika pachani, kukayika pamalopo. Komanso mopitirira pamenepo, tizafuna kuti pa banki yathupo pazapezeke maofesi oti muzizakhala anthu momwemo oti azizagwira ntchito ya pamenepo. Koma tikufunanso kuti pazakhale ka dispensary, kachipatala ndithu kakang'ono koti kazizatithandizira ife. Kuno kwathu chipatala chachikulu chili kutali, koma kuno kuli mzinda wambiri woti mavuto amakhalapo akulu. Tikapeza kuti tapeza matenda, timanyamulana, mwina ena kufera njira ndithu, ena mwina amafika kuchipatala koma kulandira thandizo nthawi itathera kale. Ndiye nchifukwa chake pano tikufunanso nkhani ya ka dispensary kuti tikhaleko nako kachipatala. Komwe amanena kuti kutukula malo ndi imweni yake, monga chairlady wa Kapita Development Community Bank, ndikuwasimikizira molimba mtima anzathu kapena mabungwe amene ali ndi mtima woti ife atithandize pa ntchito imene yayambika kuno. Ndikuwauza mwamphamvu ndithu kuti kunoko mafumu ndi anthu awo ndi anthu ndithu ogwirana manja. Chinthu chimenechi ndithu achilandira ndi manja awiri, moti akufuna chinthu chimenechi chikwaniritsidwe. Masomphenya athu kumene tikufika, kumene tikufuna kuti tikaone phindu lake pa ife, zikwaniritsidwedi. Zikomo kwambiri. Tithe kusintha monganso maumphawi m'mudzimu nawonso athenso kusintha, kuti apa tinali apa, koma pano tsopano tikuona kusintha. Ndinasankhidwa kuti ndikhale coordinator chifukwa choti ineyo ndikufuna kuthandizana ndi anthu akuno kuzatura. Anthu ayamba kale kuphindulana banki imeneyi. Kutero kuti ndi mudzi umodzi umene wapita kale, tayamba nawo kale za business imeneyi, za banki imeneyi, ndipo anthu angapo kupitirira amene ku anthu 7 ayamba kale kupanga ma business. Komanso anthu ali ndi chidwi kwambiri a midzi ina ndi ina kuti alowe nawo mu community bank imeneyi imene timatcha Kapita Development Committee, ndi anthu onse a midzi yosiyanasiyana akonzeka kale kuti afuna malo kuti amange community center, nyumba imeneyo yoti ikhale malo amodzi. And that's the biggest challenge that we have at the moment. We are trying to work with other partners to help us so that we can come up with a structure where they will be operating from. But it's actually, I think, it's the biggest project ever so far in the north here. If you see at the geographical position of this district and the setup of the village where we're working from, you can actually tell why most NGOs don't work here. It's a challenge. Given the right resources and the help that they need, the drive and dedication of the people of Zatua will help them achieve their goal, making this dream a reality. Dziko lapansi si kwathu. Zoona, kwathu ife.